Kalau membaca satu surah, kalau hatinya belum hadir, diulang supaya istighfar kepada makna ayat tersebut. Terus dan setengah daripadanya sayogianya membaca Quran itu dengan tadabbur dan dengan tafahum, yakni dengan memfikirkan maknanya itu dan membicarakan akan dia dan memfahamkan akan maknanya. Jadi membicarakan dan memfahamkan dan tadabbur. Yang ini sebenarnya orang Arab sendiri mereka tidak paham. Macam pemeriksaan orang Melayu yang tak periksa bahasa Pak Cina dia tidak. Orang Melayu ni sebenarnya tak payah bahasa Malaysia. Bahasa dia rasa macam boleh, tapi tak boleh. Dia tak mengerti dia punya kaedah-kaedah bahasa. Orang lain dia belajar kaedah bahasa apa yang dia boleh menguasai. Yang kita ni malah bahasa ibunda kita tak ada. Dia tanya, kalau tak ada, kerana orang Arab sini banyak yang tak faham Al-Quran. Karena tak belajar tafsir. Karena Al-Quran tak ditafsir udahnya, dia kena berpandu kepada tafsir yang ada, tafsir yang mu'tabar. Ya kan, macam itu. Dia kena belajar, bukan boleh faham sendiri. Dia kena merujuk kepada kitab-kitab tafsir, baru kita boleh memahaminya dengan betul. Jadi mesti mentadabburkan dan memahaminya. Tapi orang Melayu pula, kalau dia tak faham, dia faham Quran dengan bahasa Melayu. Dia faham Quran dengan bahasa Melayu. Bahasa Arab itu dia faham bahasa Melayu. Tukang sembelih daging. Kita pun tanya, pakcik ini, pakcik kalau sembelih daging sedap, pakcik dia jawab. Saya baca Quran, baca tentang mana? Amma manis tahulah. Itu manis, itu yang daging manis. Aku pula. Dia faham Quran dengan bahasa Melayu. Tidak amma manis tahulah fa'antalahu tasawwur. Ada perkataan manis. Manis sembelih itu manis lah daging yang sembelih. Memang sembelih daging ini baik-baik. Kadang disebut dia daging tak manis. Kalau sembelih jadi manis. Ini cerita di Banjar, ini masalahnya. Kalau bahasa Melayu tak faham. Ada seorang umum, dia Al-Quran ini boleh belakang. Dia bagi ilmu dan berkuasa banyak. Ayat apa? Selusuh. Ambil serang mana? Apa? Ambil serang mana? Selusuh. Saya tanya dia. Orang memang mampu dia minta dia memang. Alhamdulillah. Semua yang minta ayat dia mampu. Senang mana? Saya pun tunggu lah. Orang semua sudah tak tahu ilmu dia mana. Ya kata Ustaz senang dia kan. Tak tahu nak jawab saya. Nanti dia tahu. Dia kata baca surah Al-Haqqa Takasur. Saya pun fikir tak mana terkait dengan mudah-mudahan. Saya ngaji dah tafsir dia, tapi tak ada lah. Dia jumpa ayat guna kata. Ada kena mengenal akan mudah-mudahan. Yang kita tahu kan amas apa? Asabila yasar. Dimudahkan jalan keluar itu tak apa. Dia kata surah Al-Haqqa Takasur. Pun baca, tak ada cerita apa cerita mana. Dia kata Ustaz, ayat yang akhir. Apa ayat akhir? Alhamdulillah Takasur kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamun 'ilmal yaqin la tarawunna al-jahim summa tarawunnaha 'ainal yaqin. Akhir summa la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Maksud ayat itu kemudian kau akan ditanya oleh Allah daripada segala nikmat dan daripada hari kiamat. Tak ada mudah-mudahan. Kan bumbu itu apa itu kan? Orang baik macam orang Brunei. Orang Brunei sebut beras keras, keras itu keras. Ya.
bebas itu semua hendak apa? Hendak. Itu bahasa orang Brunei itu, orang banyak pun. Jadi dia kata Ustaz baca ayat akhir itu, summalatus'an, dia meletuslah bahasa banyak meletus pecah lah Ustaz, mana dia? Ini summalatus kan meletus, bahasa kita Indonesia meletus pecah. Jadi tapi dia baca bahasa banyak summalatus, malatus itu bukan dia meletus sebetulnya, tapi dia bahasa banyak summalatus itu pecah, mana lah dia kata. Kita bercari tak mana yang mudah mana ni, bukannya meletus itu pecah, mana? Karena yakin. Jadi khudil yakin minal mu'minin, ambil keyakinan daripada orang yang yakin. Kalau dia tak yakin berlari dia tak yakin ada tak boleh tahu, tak boleh. Dia yakin meletus pecah anak, timbul minum anak boleh. Benar dijaga itu. Jadi summalatus, bukan meletus. Itu bahasa Malaysia meletus, bahasa Melayu malatus, pecah. Sama dengan manis. Itu amalan kita sendiri iman. Allah melihat dia faham Quran bukan bahasa Melayu. Ambil berkat dia. Baik, dan di atas ini kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, la khaira fi ibadati illa fiha wa la fi qira'ati la tadabbur fiha wa la fi 'ilmi la tafahum fihi. Artinya, kebajikan di dalam ibadah yang tiada fiqh di dalamnya, dan tiada kebajikan bacaan yang tiada memfikirkan makna di dalamnya, dan tiada kebajikan di dalam ilmu yang tiada difahamkan di dalamnya. Maksudnya tiada kebajikan yang sempurna. Kalau baik itu ada, tapi tak sempurna. Kalau kita beribadah kita tak faham, memang tak ada kebaikan yang sempurna. Bayangkan kalau seorang raja, kita datang ke dia, kita cakap puluh-puluh, kita pun tak faham dan kita cakap, kira-kira apa balasan terhadap kita? Kita bercakap dengan baik, guna bahasa yang kita ni tak faham maksud perkataan kita. Kalau dia tanya kita faham tak apa yang kita tak faham, dia kemudian marah lagi. Itu kalau raja marah, Allah Ta'ala Masya Allah, kita puji dengan jadil, tak berhenti, tak pandai, tapi tetap diberi karunia. Ini kemurahan, murah dia bagi. Walaupun kita bercakap kepada Allah dengan bahasa yang kita pun tak faham, tetap diterima ibadah kita. Karena itu cuba tambahkan usaha untuk memahami Al-Quran. Dan bacaan yang tak ada tadabbur, tak ada baik, maksud tidak ada kebaikan yang sempurna. Terus diriwayatkan oleh ulama annahu sallallahu alaihi wasallam qara'a bismillahirrahmanirrahim faraddalaha 20 marrah wa innama raddalaha sallallahu alaihi wasallam litadabburihi fi ma'aniha. Artinya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan bismillahirrahmanirrahim, maka mulai ia akan dia 20 kali, dan hanya sesungguhnya mengulang-ulangi akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana membicarakan maknanya dan menghadirkan akan dia kerana makna bismillah itu amat banyak. Maka tiap-tiap kali diulangi itu betapa maknanya yang ajib-ajib, yang tidak dapat meninggalkan maknanya itu melainkan Allah Ta'ala dan Rasulnya. jadi kadang-kadang Nabi membaca Bismillahirrahmanirrahim sampai 20 kali, diulang-ulang, karena setiap
kali dibaca bertambah satu makna yang baru, bertambah satu kekhusyukan. Maknanya sangat besar. Terus baca dan dari kerana itulah kata jumhur ulama bahawa segala makna Quran itu berhimpun di dalam Fatihah, dan makna Fatihah itu berhimpun di dalam Bismillahirrahmanirrahim, dan makna Bismillah itu terhimpun di dalam ba, dan makna ba itu terhimpun kepada titiknya itu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Law syi'ta la'awqadtu sab'ina ba'iran min tafsir Fatihatil Kitab." Law syi'tu la'awqadtu sab'ina ba'iran min tafsir Fatihatil Kitab. Artinya, jika aku berkehendak mengarang tafsir, niscaya dapat aku penuh akan 70 unta daripada tafsir Fatihatil Kitab 2. Tafsir Fatihah saja akan diangkut oleh 70 unta, 70 lori angkut tafsir surah Al-Fatihah beserta rahasia. Terus Dan hanya nyata daripada perkataan Sayyidina Ali itu bahawasanya makna Quran itu dan rahsianya itu tiada dapat dihinggakan, dan adalah mendapatkan maknanya itu sekira-kira suci hati daripada sifat kecelaan, dan sekira-kira suci hati daripada yang lain daripada Allah Ta'ala, dan sekira-kira nur yang diberi Allah Ta'ala di dalam hatinya, seperti kata Sayyidina Ibn Athaillah dalam kitab Farriq qalbaka minal aghyari lamla'ahu bil ma'arif wal asrar. jadi begini, kenapa nanti kita ulang-ulang Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim sampai 20 kali atau lebih dari itu lagi? Karena setiap kali dibaca ada resap makna yang baru, tambah dibaca tambah rasa. Kita mengulang-ulang bacaan itu tidak salah. Ulang-ulang Bismillah sampai 100 kali, 1000 kali tidak jadi masalah. Kita resapi dia punya makna. Kan? Kalau Bismillahirrahmanirrahim ikut tafsir yang paling tepat itu dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ar-Rahman itu pemurah. Maksud dia murah itu ta'alluq dengan kemurahannya di dunia. Maksud dengan dia pengasih, ta'alluq dengan kasihnya di akhirat. Maksudnya bagaimana? Allah Ta'ala di dunia ini pemurah, semua makhluknya dia bagi. Orang beriman dia bagi harta, orang kafir dia bagi harta, orang beriman dia bagi nikmat, orang kafir dia bagi nikmat. Itu makna dia pemurah. Dia murah, dia bagi semua. Dia tak kira hak sembah dia pun dia bagi, yang tak sembah dia pun dia bagi sama. Itu kepemurahan dia. Dia tak kira, tak pandang orang ini menyembah dia ke sembah lain ke, dia bagi semua. Itu namanya kepemurahan dia di dunia ini. Dia bagi semua. Orang yang saleh dia bagi, orang yang taleh pun dia bagi. Bahkan kadang-kadang orang yang kafir dia bagi duit banyak daripada orang Islam. Dia kaya banyak daripada orang Islam. Itu kepemurahan dia di dunia. Tapi bila yang Maha Mengasihani itu kasih Allah hanya di akhirat. Yang dia kasihi hanya orang beriman. Yang kafir tak kira orang. Dia bukan bila Allah. Dia syaitan. Dia tak tahu bagi Allah. Di dunia ini karena murahnya dia bagi semua. Adapun di akhirat yang dia bagi hanya yang dia kasih. Itu orang yang beriman. Kita insyaAllah dalam surga diberi Allah kenikmatan. Orang kafir tak bijak. Di akhirat tak ada. Aku akan kasih hanya kepada orang beriman. Orang yang kafir, orang maksiat, jaga sana akan seksa. Masa di dunia aku dimurahlah semua aku beri. Itu makna pemurah dengan makna mengasihani. Jadi Ar-Rahman takluk dengan kemurahan Allah di dunia ini. Ar-Rahim takluk dengan kasih sayang Allah di akhirat. Ini kalau ulang ayat
ayat banyak mana macam yang diceritakan seorang salafus saleh zaman dulu yang bernama Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Muhammad bin Wasi' seorang pengguru besar, imam yang besar. Dia berqiyamul lail. Dia baca surah Al-Fatihah. Setelah amin, dia baca 2 ayat saja dalam surah Maryam sampai subuh. Baca 2 ayat. Dia baca 2 ayat. Boleh, maksudnya ayat tetap mana yang kita rasa macam menunggu. Baca ulang-ulang banyak kali. Ini buat kemudian soal-soal. Bagi imam jangan kan? Soal-soal. Apa yang dibaca oleh Muhammad bin Wasi'? Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Surah Maryam. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Surah Maryam itu maksud pada ayat itu, tidak ada seorang juga pun daripada manusia ini, mulai Nabi Adam, manusia yang pertama, sampai manusia yang terakhir lahir, tidak ada seorang juga pun daripada manusia, wa in minkum illa wariduha, kecuali akan lintas di hadapan, di atas api neraka jahanam untuk menyeberang ke surga. Kita berada di padang mahsyar. Nak pergi ke surga bukan lintas di atas api neraka. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Itu satu keputusan Allah yang mu'tamad, yang tidak berubah lagi. Begitulah, tak ada siapa berkecuali. Jadi apa yang ditata dalam hatinya oleh Imam Muhammad bin Wasi', ya Allah, aku ini pasti lalu di atas api neraka, yang pergi ke surga, lintas pasti, selamat belum tentu lagi macam mana nak sampai ke sana. Wajib kita lintas di atas api neraka, wajib lintas. Ada jaminan selamat? Yang itu yang dikira sampai basah rambutnya, basah rambutnya, dia baca itu. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Dia bayangkan suasana bagaimana nanti hari kiamat, semua kita pasti lalu di atas as-sirat yang di bawah api neraka. Bayangkan kita semua pasti lalu. Tak ada jaminan yang kita pasti selamat. Orang yang selamat sampai ke surga. Dia baca ayat sampai satu malam. Dia bayangkan diri macam mana, tolonglah hamba, mereka berdoa sambil membayangkan suasana yang suci. Boleh saja satu ayat dia baca, supaya baca malam. Di syurga sedang ayat itu dia baca. Dia baca atas lidah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bagi orang yang hafal kesukaan dia, tapi nak mengulang-ulang ayat dalam qiyamul lail boleh saja. Mana-mana ayat, walaupun qul huwallahu saja tambah, boleh. Yang mana-mana boleh. Macam beliau ulang-ulang yang itu, dia faham, dia baca tafsir bagaimana suasana di padang mahsyar, bagaimana menimbang amal, bagaimana kita lintas. Kan orang yang lintas di atas pipi ini bermacam-macam cara. Ada seperti kilat menyambar sampai ke belakang. Ada yang seperti angin bertiup cepat sampai. Ada yang seperti kuda lari cepat sampai. Ada seperti orang yang berlari. Ada seperti orang yang berjalan. Ada seperti orang yang berkesok. Ada orang yang berjalan, kepala di bawah, kaki dan kaki. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratil mustaqim. Orang berjalan macam biasa lebih baik atau orang berjalan kepala dari bawah? Kalau kepala ke bawah, kaki ke atas, kiri ke halui. Allahu Akbar. Tak mampu jatuh lah, teriak. Ada yang mantap, ada yang mantap. Dibayangkan suasana itu. Dibaca Quran, ada satu ayat
Tuhan itu hati yang menata punya hati. Jadi begitu cara mereka memasukkan kebesaran Al-Quran, khusyuk dalam bacaan mereka. Terus